Good morning guys. Angke tini biang thang khan norok nai man khana. Ang beri lagi ong khatini ke bas oke betri saijong ang tini nogo thangnai. Nogo thangbo yang tamu khai kha tamu chanai. Tamu chakha ang lorok no phunungnai ani video nai video payasak borok krei ang saijong chobro gotu jenia thangmani. Aboni bagai nagi borok se bang mani train marong kha wana jak sukang tini ne ong berana thangjak parao naidi ani dolge kok Christina choroi ageo baluk sukhayang phai mane maybe 3 years bogong khana phaya yango abon bagai dinike ani yongbrei songni nogo thangnai no mainang tongdi ani video payasak tam thangnai para bonaithok poriskar ta orke bebang no Christian bangota ulo church ok phonuga norok no yang mota church to ang school porimani ro khobor botong la thopi jai ro la thopi jai na tika han kan en dong tapi kono ama swimming bideta rothar kalak jai chompok nogor han chompok nogor agar kalatieng rupini jat rupini Isong ang lima rupini ko na waisong le komin pu vai trong om tuni berma rupini musuk bahan sungjak pressure cooker bai yang kena gitu buket rumta bukan pakai tuoro yang kena di nok se dugan mang orang ke aber membutuh sungjak tut ma Karo lamir bakrimu cang mai mi rong mon pai mai cha lai kha chini mi kothok bai nai di tum bai ge mai cha bajai songkhe laji jagoi borok ke nuk jaglia daro soge to gai Christina bai video kaham ke clear ong liya karin karuni bagai aboni bagai ta nang tong di chini video bu sok kok ka chini angke laki ong no thang kang ke tam musuk bahan ro macha man bagai aboni bagai ta
Mai chơi tới bro ke Instagram thùng borok kerido awan bai borok besai follow tadi. Ani tini video le norok nokman khana ang nogo thangai tam khaikha aboni bagai norok ani video chacha kangke like rok khaidi share rok khaidi subscribe khaidi comment khaidi tini video sung nang thong bye bye.